Pagsasarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Ni Bingbing a managbabain. Nasingpet nga agtutubo ni Bingbing, ubbing. Nagaget, natudio, ken narespeto kadagiti babbaket ken lallakay. Ngem adda ti maysa a dillawen dagiti kalugaranna kenkuana. Isu ti nakaro a kinamanagbabainna. Ket dayta a galadna ti kanayon met a pangung-ungtan kenkuana ti inana. Nalabes no agsasao ti ina ni Bingbing ta uray la ilunodnan daytoy. Nupay kasta, nagtalinaed ti kinasingpet ni Bingbing. Iti maysa nga aldaw, ket Aniaka metten, Bingbing? Ammom nga adda itay da Kaka Sebio ditoy balay, ngem nagpupokka ketdin iti siled. Dinak pay tinulongan met. Makapaumakan a talaga! Pasensiakan, Nanang. Mabainak ngamin. Kanayon lattan a kastaka. Tunggal adda sabali a tao, mabainka. Ania laengen ti kayatmo nga aramiden iti biagmo, a? Nanang. Awan ti mapasamak no kasta a kanayon a mababainka. Ha! Sayang dayta kinapintasmo, ta ilemlemmengmo met. Saan met a, Nanang. Talaga la ngamin a naunaanak iti bain, itay adda ditoy da Tata Sebio. Diak ammo kenka. Dika pay la ket agbalin nga, ay na, makasaoak iti saan nga um-umno no kastoy a kanayon. Sika met, baket. Apay aya a kasdiay ti panagsasaom idiay anakta? Kakaisuna nga anakta ni Bingbing, ngem kasdiay ketdin ti tratom kenkuana. Ay na, masuronak a talaga, Narding. Apay manen aya, ania ti basolna? Agasem, ta adda sangaili itay ditoy balay, ngem nagpupok ketdin iti siledta, ta mabain kano nga agpakita. Aniaka la ketdin aya? Ammom met a managbabain diay anakta. Dimo kadi maawatan dayta aya? Ay, Apo, talaga a diak maawatan dayta. Gapu iti panagpupokna, dinak natulongan a pulos a nangasikaso kadagiti sangaili. Baket, no awan ti sabali a tao ditoy balay, saanka met a pulos nga agkuti, saan kadi? Ania ti kayatmo a sawen? Trabahuen amin ni Bingbing ti trabaho ditoy balay, no kasdiay nga awan ti sabali a tao. Isu a maawatam latta koman diay anakta, no apay a nagpupok iti siled, ta mabain ket ngarud. Naimbag nga orasmo, Bingbing. Umayak koma sumarungkar. Nene, pinanawannak metten. Bingbing! Ne, apay ngata? Kellaat metten a pinanawannak ditoy. Ania ngata ti napasamak? Ay na, kimmaro man ngatan a ti kinamanagbabain diay anakko, Jomar. Nana Guring? Ay, maluksawak a talaga ken ni Bingbing. Napalalo ngamin ti kinamanagbabainna. Saanen a maiparbeng ti kasdiay nga ar-aramidenna. Ala, saankayon nga agpungtot, Nana Guring. Amangan no naklaat laeng ni Bingbing, ta dina ninamnama a sumarungkarak. Ay, saan! Talaga ketdi nga igaggagaranan ti kasdiay. Ay, nakababain ti ar-aramidenna. Nana Guring? Ay, agalwad kaniak daydiay. Talaga a makaraman apaman a sumangpetak idiay balay. Ay, dangaka a talaga! Ay! Annay ko, Nanang! Annay ko ti buokko! Annay ko, Nanang! Dinak koma met isagunota. Kaasiannak koma. Ania, saan? Daytoy ti maiparbeng kenka, ta mangibabainka. Annay ko, annay ko, Nanang! Annay ko! Annay ko! Agnakemka met siguron, ket ikkatem dayta kinamanagbabainmo, ta awan ti maitulong kenka dayta nga ugalim. Isu nga ikkatemon ti kasta nga ugalim, tapno saantayo a maibabain. Naawatam! Ammom, Pare Nardeng, adu kadagiti kakalugarantayo ti agduyos idiay balasangmo. Ngem maupayda, ta dina kano met ida sanguen no kasdiay a sarungkaranda idiay balayyo. Ay, pare, nalabes ngamin ti kinamanagbabain diay anakko. Pare? Ibagbagak ngarud kenkuana nga ikagumaanna koma nga ikkaten ti kasdiay nga ugalina, tapno nawaya met dagiti babbaraw a mangsarungkar kenkuana. Ngem awan latta. Ay na, pare. Amangan no bumakit a balasang ni Bingbing no kasta. Sa pay isu ti kapintasan kadagiti babbalasang ditoy lugartayo. Sika met, pare. Saan met nga isu ti napintas? Ay na, pare. Ti anakmo ti kapintasan, kunak la ngaruden. Isu a dandani amin a baro ditoy lugartayo ket aggusto kenkuana. Ania ti napasamak kenka, Bingbing? Apay a kasta ti langam, anakko? Kinabilnak ni Nanang, Tatang. Ania? Apay, ania ti basolmo ken ni nanangmo? Immay ngamin ditoy ni Jomar. Nagbainak nga mangsango kenkuana. Isu a diak pinastrek. Diak ammo a nagipulong ken ni Nanang. Isu a nakaunget kaniak ni Nanang. Unayen ni Guring. Saan a rumbeng a kasdiay ti inaramidna kenka. Tatang. Ay, nagalasen. Gapu la ta nagbainka iti simmarungkar kenka. Kasdiayen ti inaramid diay inam. Ay, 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 madi met ti kastan, a. Guring, baket. Saan met koma kasdiay ti inaramidmo, a? Ay, makapauma ti aramid diay anakmo. Mangibabain. Apay koma a mangibabain ngay? Saan ketdin. Nakababain ti kasdiay nga ar-aramidenna. Nagadu dagiti mayat a summarungkar kenkuana ditoy balay. Ngem dina kayat ida a sanguen. Mabain ngarud. Ay, adu la amin dayta bain-bain nga ibagbagam. Ay na, saanka koma met a kasta idiay anakta, a. Amangan no mapanunotna ti pumanaw ditoy. Sige ka. Ay, uray pumanaw! Nasaysayaat pay no diakon makitkita tapno diak malaglagip ti nakababain nga aramidna. Guring. Ay, mabalin kadi, Narding? Maturogtan. Kayatkon ti aginana. Saanta a pagsaritaan diay anakmo a mangibabain. Ay, ne. Apay a malaminak ngay? Ania? Ha? Sadino ti ayanko? Apay nga addaak iti daytoy a lugar? Ay, sus, nagsipngat. Nakabutbuteng. Ania a lugar daytoy ngay? Addaka iti sabali a lubong, Guring. Ha? Kasano nga addaak ditoy? Ken asinoka? Apay a kasta ti kawesmo? Kasla bulbulong met. Saanen a napateg no asinoak. Ti napateg ket daytoy ibagak kenka. Ha? Baliwam ti ugalim iti anakmo, tapno dikanto agbabawi iti nakaro. Ania? Ha! Ania koma ti gapu nga agbabawiak iti nakaro? Diak patien ti ibagbagam. Saan a pulos! Guring! Agriingka man! Guring! Ha? Narding? Mabatbatibatka. Isu a riniingka. Oh. Tagtagainep la gayam. Kunak la ketdin no agpaypayso. Ania ngay, Pare Narding? Kumustan diay anakmo? Ay na, kanayon a malmalday, pare. Ania? Ne, apay ngay? Kasano ket kanayon nga ungtan ken kabilen ni Guring gapu iti kinamanagbabainna. Ania? Kabkabilen ni Guring diay anakyo? Kakaasi iti pampamay-anna. Maasianakon iti anakmi. Ay, madi met a ti kasdiay nga ar-aramiden ti asawam. Amangan no kellaat nga agtalaw ni Bingbing. Isu ngarud dayta ti kanayon nga ibagbagak ken ni Guring. Ay, tubngarem diay asawam, pare. Sakbay nga adda mapasamak a pagbabawianna iti nakana. Hoy! Bingbing! Adda ni Jomar. Inka kasarita. Mabainak, Nanang. Ania koma ti pagbainam ngay? Inka ketdin. Diak kayat, Nanang. Mabainak a talaga. Ay, danga! Ania koma ngay ti pagbainam? Talaga a mabainak, Nanang. Pasensia la koma ni Jomar, ngem talaga a diak mapan kasarita ta mabainak. Saan a bale, Nana Guring. Baliwakto laengen ti sumarungkar. Ala ngarud, barok. Ay, pasensiakan, ha? Awan aniamanna, Nana. Okay laeng. Ay, talaga a mangibabain diay anakko. Saan met, Nana. Okay laeng. O, sige, innakon. Ay, agalwad ita kaniak ni Bingbing. Ay, talaga a diak palabsen daytoy. Mangibabainka a talaga. Isu a pumanawka laengen ditoy. Ay, Nanang! Dinak koma met iduron, a. Pangaasim koma. Mangibabainka. Isu a pumanawka. Panaw! Ha? Diosko. Naitupa ti ulo ni Bingbing iti bato. Ket kellaat a binalkot ti makapurar a lawag ti bagi ni Bingbing. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ha? Nagpukawen ti lawag ket, ha? Awan metten ni Bingbing! Ania a kinadatdatlag daytoy a mapaspasamak? Sadino ti napanan ti anakko? Dinanaagankan, ngem dika dimngeg a pulos. Daydiay a timek, kasla mailasinko. Ita, dimonton makita pay ti anakmo iti uray kaanoman, ta naulpidka kenkuana. Asinoka? Sadino ti ayanmo? Apay a dika makita? Asinoka? Patiennak koma, Narding. Kellaat latta a nagpukaw ni Bingbing. Ti kunam ketdi, nauman diay anakta iti nagalas nga aramidmo, isu a nagtalawen. Saan, Narding. Adda datdatlag a nangala kenkuana. Ay, dinak man allilawen! Ania a karkarna nga ibagbagam, sika, Guring? Ngem dayta ti agpayso. O saan! Dikan agsao iti no ania la ditan! Ay, pumanawak metten, ta makapauman a talaga ti ugalim, Guring. Ania, ngem Narding. Nalawag ti nangngegmo! Agsubliak laeng iti denna no madamagko a nagsubli metten ditoy ni Bingbing nga anakta. Tandaanam dayta! Diosko, sika ti makapaneknek, Apo. Agpayso amin ti imbagak a napasamak. Ngem apay nga awan ti mamati kaniak? Maipapan iti imbagak a makagapu, no apay nga awanen ni Bingbing. Ditoy a banda. Ditoy ti nakaitupaan ti ulo ni Bingbing idi induronko. Nakitak pay nga adda dara. Ngem kellaat a nagpukaw apaman a binalkot ti lawag. Bingbing, anakko! Pakawanennak koma. Ti daga a natedtedan ti luak. Kellaat nga adda nagtubo a mula. Ania a klase ti mula daytoy? Ita laeng a nakakitaak iti kastoy a mula. Nagbabassit dagiti bulongna. Ket, ha? Kellaat a nagserra ti bulongna apaman a nasagidko. Diosko, talaga nga agserra ti bulong daytoy amona tunggal masagid. Kasla ketdin mababain. Ni Bingbing, ti anakko. Isu la ketdi daytoy ni Bingbing. Bingbing, anakko. Pakawanennak koma. Saanko nga inggagara. Pakawanennak, Bingbing. Kagiddan ti saan a maipalawag a panagpukaw ni Bingbing ubbing, timmaud met ti bassit a mula iti solar da Goring. A no maiggaman dagiti bulongna, ket agserra a kasla mababain. Impapan lattan ni Goring a ni Bingbing nga anakna ti nasao a mula. Isu nga idi agangay, pinanagananda daytoy a mula iti Bainbain. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.